Қазақстандағы үлкен теннистің болашақ жұлдыздары балабақшаларда жүр. Өскеменде бүлдіршіндер тәрбиеден бөлек теннистен сабақ алады. Қазір балалардың алды түрлі жарыстарға қатысады. Білікті жаттықтырушылар бүлдіршіндердің спорттағы ептілігін шыңдап, ел турнирлерінде бақ сынауына жол ашып келеді. Мұндай тәжірибе 8 жыл бұрын қолға алынған. Қазір нәтижесі жаман емес. Әзірге 9 балабақшамен байланыс орнатқан жаттықтырушылар халықаралық бағдарлама аясында жұмыс істейді. Бүгінде оқушылар арасындағы теннис секцияларында жүргендердің дені осы жобаның түлектері саналады. Біз өзіміз байланыс орнатқан балабақша мамандарына сертификат бердік. Олар теннистің қыр-сырына қанық, әр баланың қарымын аша алады. Тенниске бейім балақайлар бізге дайын спортшы боп келеді.